Yolda yürürken bir anda böyle gözünüze bir şey girse hemen yapacağınız şey elinizi gözünüze götürmek ve göz kapaklarınızı kapatmaktır. Bu bir reflekstir. Bunu hiçbir zaman zaten hani düşünerek yapmazsınız. İşte ben elimi gözümü kapatayım da başka bir şey girmesini önleyeyim veya acısını azaltayım diye yapmazsın. Bu bir reflekstir. Öksürük de aynı böyle bir reflekstir işte. Vücuduna zararlı bir madde solunum yoluna girdiği zaman vücudundaki bir koruma mekanizmasıdır. Şimdi vücudumuzda bir kere muhteşem bir mekanizma var. Bunu her zaten videoda anlatmaya devam ediyorum ve anlatmayı da çok seviyorum. Çünkü solunum yolları başından itibaren bir filtre sistemi adeta ve bir temizleme sistemi. Yani burnunuzdan nefes aldığınız zaman bir kere ilk temizleme orada yapılmaya başlıyor. Arkasından geniz bölgesine, takiben trakea dediğimiz işte bu ana solunum borusuna geliyor. Ondan sonra da bronşlara ayrılıyor. Yani aynı bir ağaç gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu solunum yollarının üzerinde tüycükler olan hücreler var aslında. Bunu aynı bir halı gibi düşünebilirsiniz. Yani hani halının üzerindeki tüycükler gibi orada da ufak tüycükler var ve bunlar sürekli hareket ediyor aslında ve bu hareket sırasında amaç da vücuttaki o solunum yollarındaki istenmeyen cisimlerin dışarı doğru itilmesi. Bu tabii aynı zamanda başka bir şey daha gerektiriyor. Hani halıyı sadece silmeniz yeterli olmaz değil mi? Bir yandan da hani suyla da orayı temizlemeniz gerekir halıyı. İşte vücut da esasında bir anlamda aynısını yapıyor. Oraya mukus dediğimiz bir salgı gönderiyor ve sürekli orayı esasında temizliyor. Bu mukusun önemli mekanizmalarından bir tanesi de şu. Hani biraz önce diyelim ki bir yabancı cisimden bahsettik ya, yani solunum yollarına girdi. Mukus aynı zamanda onu tuzak gibi yakalıyor. Dolayısıyla vücutta böyle bir yabancı cisim olduğu zaman bir kere hemen o kontrol altına alınıyor ve işte o anda öksürük refleksinin ilk aşamaları başlamış oluyor. Şimdi bunu yakaladığı anda vücut, yani solunum yolları hemen yukarıya beyin sapına bir sinyal gönderiyor ve diyor ki solunum yollarımda istemediğim bir cisim var, istemediğim bir şey var. Benim bunu atmam lazım. Onun üzerine ani bir nefes alma tablosu oluyor. Yani ki derin bir nefes alıyorsun. Arkasından ses tellerini kapatıyorsun. Böylece göğüs içindeki havayı arttırıyorsun, sıkıştırıyorsun. Sonra bir anda solunum kaslarının hepsini çalıştırarak içindeki o yabancı cismi dışarı havayla atıyorsun. Bu sıradaki hız, yani o cismin dışarı atılması sırasındaki hız 80 kilometreye denk geliyor saatte. Bu mesela hapşırdığınız zaman neredeyse 160 kilometreye denk geliyor. Yani düşünün, bir arabanın hızıyla karşılaştırın ne kadar kuvvetli bir şekilde attığınızı. İşte bu tabii ki bizim refleks olarak tanımladığımız bir şey. Yani burada siz bunların hiçbirini düşünerek yapmıyorsunuz esasında. Vücudunuzda o solunum yollarındaki refleks uyanıyor. Yukarıya sinir sistemine haber gönderiyor. O haber de solunum kaslarının hızla kasılmasını sağlıyor ve hava ile birlikte o yabancı cismi dışarı atıyor. Öksürüğün refleks mekanizması esasında bunun üzerinden gidiyor. Bu illa bir yabancı cisim, toz olmasına gerek yok. Bu başka herhangi bir irite edici durum solunum yollarını, yani rahatsız edici durum da öksürüğe neden olabilir. Şimdi mesela bunlar arasında neler olabilir? Polenler olabilir. Bazı alerjik reaksiyona neden olan tablolar olabilir. Kuruluk olabilir. Bazı bakteriyel enfeksiyonlar olabilir. İçtiğiniz sigara, nargile olabilir. Dolayısıyla bir sürü şey esasında refleksi tetikleyecektir. Burada tabii öksürük esasında bir koruma mekanizmasıdır. Bunu unutmamak gerekiyor. Bazen de öksürük hakikaten çok rahatsız edici olabilir ve önemli hastalıkların belirtisi olabilir. Şimdi özellikle bu dönemde tabii ki elbette koronavirüsten biraz bahsetmek gerekiyor. Koronavirüs enfeksiyonundan, yani Covid-19'dan bahsetmek gerekiyor. Yapılan çalışmalar tüm olgular içinde en sık görülen şikayetin ateş olduğunu, ikincisinin de öksürük olduğunu gösteriyor. Vakaların %50 ila 60'ında öksürük var. Dolayısıyla eğer ateşiniz varsa, öksürüğünüz varsa burada Covid-19 açısından dikkatli olmanız gerekiyor. Beraberinde bir grip haliniz varsa, kaslarınız ağrıyorsa, koku almada probleminiz varsa bir kere Covid-19 olabileceğinizi akılda tutmak gerekiyor.
Bunun ötesinde şimdi öksürük rahatsız edici dedik ya, hani öksürükte hakikaten insanın ilk aklına gelen şey şu oluyor: ya bir öksürük şurubu alayım veya bir pastil alayım da işte kendimi rahatlatayım. Tabii ki öksürük özellikle geceleri uyutmayacak kadar rahatsızlık veriyorsa öksürüğün bastırılması gerekir. Ama onun ötesinde bunun bir refleks olduğunu unutmayalım ve bir hastalığın işareti olabileceğini de unutmayalım. Şimdi onu bir tarafa koyuyorum. Öksürükte evde neler yapılabilir? Hani evet, artık diyelim ki bir öksürüğünüz var. Neden olduğunu da biliyorsunuz. Fakat bu öksürük sizin işte gece uyumanızı engelliyor. Yaşamınızın kalitesini çok bozmaya başladı. Yapılabilecek şeyler nelerdir? İşte soğuk algınlığında mesela olan öksürükte neler yapılabilir veya Covid döneminde neler yapılabilir? İlaçlarınızı tabii ki kullanmanın yanında. Öksürüğün en önemli nedenlerinden bir tanesi o hava yollarındaki kuruluk. Şimdi kuru olduğu zaman burada iritasyon daha fazla oluyor. Yani daha fazla rahatsız oluyor vücut ve kendini öksürükle korumaya çalışıyor. O yüzden bir kere bol su içmek çok önemli. Bol su içmenin yanında bu banyoları olabilir. Mesela bir sıcak suya eğilebilirsiniz. Bir tasa doldurabilirsiniz. Üzerine bir havlu koyabilirsiniz ve birkaç dakika böyle solunum yaparak solunum yollarınızı nemlendirebilirsiniz. Çünkü kuruması hakikaten sizi çok rahatsız edecektir. Nemlendirmek de rahatlatacaktır. Bunun yanı sıra çay içebilirsiniz. Bitki çayları iyi tercihlerden bir tanesi olabilir. Mesela ılık bir suyun içine birkaç dilim zencefil atılabilir. Bunu içebilirsiniz. Onun tadını biraz daha rahatlatmak için içine bal koyabilirsiniz. Bal da hem antimikrobiyal özelliği açısından hem de rahatlatıcı olduğu için sizi bayağı rahatlatacaktır. Aynı zamanda bir bardak suyun içine yarım çay kaşığı tuz atıp ılık suda onu karıştırdıktan sonra bununla gargara yapabilirsiniz. Ve yine esasen hani koca karı ilacı olarak diye geçen bazı çorbalarımız da var ama bilimsel olarak bunların özellikle soğuk algınlığında semptomları rahatlattığı gösterilmiş. O yüzden tavuk suyuna çorba hakikaten iyi tercihlerden bir tanesi. İçine havuç, kereviz, patates gibi sebzeler atabilirsiniz ve onun ilaç değerini daha da yükseltebilirsiniz. Dolayısıyla bunları tercih edebilirsiniz. Öksürük şurupları konusunda hani şunu söylemek lazım. Aslına bakarsanız semptom açısından, yani belirti açısından düşündüğünüz zaman yapılan çalışmalar çoğu öksürük şurubunun plasebodan daha üstün olduğunu göstermiyor. Dolayısıyla yani fayda görüyorsanız kullanabilirsiniz. Bu öksürüğün biraz daha hani kontrol altında olması adına. Daha kuvvetli olan bazı işte şuruplar veya pastiller var. Onları da kullanabilirsiniz. Ama en önemli olan burada şey, hakikaten biraz önce söylediğim gibi, aslında öksürüğün neden olduğunu ortaya koymaktır. Çünkü öksürüğün pek çok nedeni olabilir. Özellikle uzun süre devam eden öksürükler enfeksiyonun yanı sıra bazen bir akciğer veya hava yolları kanserinin belirtisi olabilir. Kalp yetmezliğinin bazen belirtisi olabilir. O yüzden özellikle 3-4 haftadan uzun sürüyorsa öksürüğünüz ve bir türlü kesilmiyorsa mutlaka doktorunuzla görüşmenizi tavsiye ediyorum size. Başka hangi durumlarda doktorunuzla mutlaka görüşmelisiniz öksürük açısından? Şimdi öksürük balgamlı veya balgamsız olabilir. Yani kuru öksürük olabilir veya balgamlı bir öksürük olabilir. Özellikle balgamlı öksürük varsa, balgamınız sarı yeşil renge döndüyse mutlaka doktorunuzla görüşmelisiniz. Yine balgamınızda kan görürseniz mutlaka görüşmeniz gerekiyor. Eğer beraberinde ateşiniz oluyorsa mutlaka doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Veya yattığınız zaman öksürüğünüz artıyorsa, yani düz yattığınız zaman öksürüğünüz artıyorsa, nefes darlığı oluyorsa, nefes alıp verirken bu göğüs yanlarında ağrınız oluyorsa da yine mutlaka doktorunuzla görüşmeniz gerekiyor. Bunu asla unutmamak lazım. Bu videonun bu dakikasına kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Elbette videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna, paylaş tuşuna basın. Ve eğer abone değilseniz kanala abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Ara ara canlı yayınlarda soruları cevapladığımda hatırlatıyorum. Daha sık yapmaya çalışacağız. Çünkü hakikaten gelen bana geri bildirimler herkesin bu konuda çok sorusunun olduğunu söylüyor. Biliyorum bazen hepsine yayında cevap veremiyorum ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum gerçekten. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.